Dans l'histoire des rois, certains sont célébrés pour leur victoire. Mais celui-ci est différent. Celui-ci est resté dans la mémoire non pas pour conquérir, mais pour savoir dire non. Le royaume de Kandara s'étendait sur des plaines dorées, entre collines verdoyantes et rivières scintillantes. Les villages prospéraient grâce aux marchés, aux artisans et aux griots, gardiens des histoires anciennes. Mais la paix était fragile, et le roi Sankolo savait que chaque décision pouvait changer le destin de son peuple. Fils cadet d'un roi guerrier, Sankolo grandit non pas dans le marbre du palais, mais parmi les champs et les villages. Sa mère, griotte respectée, lui racontait les légendes des anciens rois et des héros oubliés. Elle lui répétait, un roi ne se mesure pas à son armée, mais à son cœur. Dès son plus jeune âge, Sankolo observait les guerriers manier l'épée et le bouclier. Il écoutait les tambours annoncer les rituels et les cérémonies. Il apprit à comprendre la force et la peur, le courage et la prudence. Dans ses rêves d'enfant, il voyait déjà des batailles, mais il entendait aussi les voix des innocents, les cris étouffés des villages, et ces images le suivraient toute sa vie. Le jour de la grande bataille arriva. Le soleil se levait, brillant sur les armures étincelantes de ses guerriers. Les tambours résonnaient, les lances et boucliers brillaient sous la lumière dorée. Devant lui, l'armée de Témé s'étendait à perte de vue, prête à défendre ses terres et ses secrets. Les généraux approchèrent, impatients et confiants, « Majesté, l'ennemi est faible. La victoire est à portée. » Mais Sankolo observa attentivement et vit un détail que personne d'autre ne remarquait, derrière les lignes ennemies, des villages, des femmes et des enfants. Des innocents pris au piège. Les espions confirmèrent la terrible vérité, le roi de Témé avait placé son peuple devant son armée, transformant hommes et femmes en boucliers humains. La victoire était possible, mais à quel prix? Dans sa tente, seul avec le vent et les tambours lointains, Sankolo réfléchit. Chaque vie perdue, chaque cri entendu dans ses souvenirs, pesait sur son cœur. Ses conseillers et généraux insistaient, si vous ne combattez pas, le royaume sera faible. Si vous combattez, des innocents mourront, mais le trône sera à vous. Les anciens griots murmurèrent à ses côtés, un roi qui perd son peuple perd tout, mais un roi qui protège les innocents conquiert l'éternité. Sankolo ferma les yeux et se souvint de son enfance, des leçons de sa mère, des histoires des héros sages. Et il sut ce qu'il devait faire. Devant l'armée, il leva la main. Les tambours cessèrent de battre, et un silence lourd tomba sur la plaine. Les soldats hésitèrent, puis reculèrent lentement. Même les ennemis s'arrêtèrent, surpris par le courage de cet acte. Le roi venait de choisir la vie plutôt que la victoire. Le vent soulevait la poussière, la lumière glissait sur les armures et les drapeaux, et Sankolo sentit quelque chose de plus puissant que la gloire, le respect. De retour au palais, Sankolo fut confronté au conseil royal. Certains le voyaient comme faible, d'autres l'admiraient pour son courage. Le roi quitta la capitale, laissant derrière lui sa couronne, mais emportant avec lui sa dignité et sa conscience intacte. Les griots racontèrent son choix, et les chants se multiplièrent à travers le royaume. Chaque enfant connaissait désormais l'histoire d'un roi qui avait choisi la vie plutôt que le pouvoir. Même les villages qu'il avait sauvés pleuraient et chantaient à la fois, honorant la sagesse du roi qui avait écouté son cœur. Des années plus tard, le royaume de Kandara sombra, et les autres rois furent oubliés. Mais le nom de Sankolo résonnait encore dans les chants et les récits des griots. Il y eut un roi, racontait-il, qui préféra sauver des vies plutôt que de marquer son nom dans le sang. Aucun tombeau, aucune statue, mais son courage et sa sagesse vivaient dans le cœur de ceux qui racontaient son histoire. Tous les rois gagnent des batailles, mais rares sont ceux qui gagnent l'éternité. Sankolo n'a pas conquis des terres, il a conquis la mémoire.